Pria ini melihat sumur keabadian dari atas tebing. Namun, sebuah peluru melesat ke arahnya. Tiba-tiba, seekor burung melintas dan mengenai burung tersebut. Burung itu pun terjatuh ke dalam sumur. Dan seketika, kawanan burung gagak itu muncul, guys. Ribuan burung terbang keluar menutupi langit mendengar keluhan dari temannya. Tiba-tiba, arwah ayahnya datang berdiri di sampingnya. Dan ayahnya menjatuhkan dirinya, dan ia segera melompat meraih ayahnya yang ternyata mereka terjatuh ke dalam sumur keabadian tersebut. Setelah dirinya dicambuk oleh polisi, ia sangat kecewa dan bertanya apakah mereka membunuh ayahnya. Namun gurunya ingin mengobatinya. Pria berkata, "Aku telah mendapatkan 30 cambukan di belakang pundakku, tapi diammu itu lebih menyakitkan daripada sekali cambukan tersebut." Mendengar perkataannya, ibunya sangat bersedih dan menunjukkan peninggalan ayahnya.